Welcome to the leading site news. Zero Point Labour Union atum pen thengpi aklim rong 6000 keron pon. Lakha 21 Borjan constituency angkang Zero Point Labour Union atum pen chepatirpi ponsi Zero Point Sikari Kathar arong along mahogany thengpi aklim keron pado pon. Karbi Anglong Labour Union tiripi amaiphu Chandra Rongpi, pachethang chunbang Raising Milik, bidisar Pitor Tisso, klembangphu Solomon Hanse, Zero Point Labour Union maiphu Doloi Hanse, donmaiphu Rogalson Hanse, chunbang Dorsing Kro lapen klembangphu klembangphi atum chetongdun. Mei kepado along Zero Point Labour Union amaiphu Doloi Hanse kachari pon amei along tiripi pen kachetongdun aluhi pen mahogany athengpi kepa-e pen ale do lapen Vermont aphan kakerap thetan puta than tekang. Lapen bangso amei along kadokave rong 6000 athengpi cheron ponlo puta Doloi Hanse pen than pachini ponthu. Legal Framework for Conservation and Protection of Forest, Wildlife and Environment in India pu Karbi Anglong Labour Union pen athipi en ponsi Karbi Anglong prekjam adim along thengpi aklim nangron ponsi pini Zero Point havar along tame nangron longlo puta Karbi Anglong Labour Union tiripi amaiphu Chandra Rongpi pen than pachini pon. Chengsi neli nanglitum a channel pen nelitum a branch along nelitum thengpi kacheron along nangkedun apot chorolo. Lasi nelitum Karbi Anglong Labour Union Zero Point Branch labangso nelitum kacheron lake mahogany thengpi, la nelitum aphan Central Committee pensi nangkeronlo. Lasi nelitum un-an ke ladak labangso thengpi ke-e pen nelitum aphrang kedun thek mene pusi laso alam kedeng ponlo, akam kedeng ponlo. Labangso athengpi a-value aputhak kethe theni bak than poi ma? Athengpi a-value lake thetan jongsi chopathe thek pulo tangte, irong alongsi ilitum apor teng pen pule 45,000 pen chenglok si ladak kelangdam pusi pu nelitum ta la-an abang ke ador binong abang nangthan thekthe, laso tumi a-value abang ke lapu-an do pusi nelitum kachinisi labangso asai kedeng ponlo. Bangso havar along laso athengpi pen ali kelong pon pu mate ke-etang ason ta theklong long. Nelitum dak lason achiri chiri katipi abang theklonglelang. Sitame ladak irong rong ni lapu nane sehal group pen lapen pu nane pini keron dolo. Sitame ladak theklonglelang thetan thetan puke. Sitame non nelitum abang ke achiri ahap presi klem. Lapen nelitum patumi nelitum aphan Central Committee atum nangkelodun. Nelitum aphan 6,000 mahogany arong nangpidunlo. Lasi nelitum pini cheronpo. Nelitum la Dillai, lapen ke ladak nelitum Zero Point area an. Nelitum la Zero Point Labour Union nelitum kan dong. Nelitum 2024 ni kan si ladak kesengpo. Karbi Anglong Labour Union pen kemang pon ason abang ke lalo, Legal Framework for Conservation and Protection of Forest, Wildlife and Environment in India. Bangso athipi en ponsi nelitum a CC committee aphan anta me bangso athengpi arong ron ponlo, chuning pen cheng pon lasi pining pen ta, pining ta ko keron pon kecheng thusi along along tame lason klem pon bom. Ron pon bom. Ron pon bom. Borjan KCS Zone kethirthip adim klong ram kapangthai asai kedeng pon. Lakha 21 Borjan constituency angkang Borjan ahavar Jutang Havar amei along Karbi Riso Nimso Rong Aje thirthip adim aklong aphan Hidipi Longbui Timung arong adung along ram kapangthai asai keklem pangcheng pon tanglo. Borjan ahavar Jutang amei meiphu Jonasing Teron, chunbang Jonasing Tokbi, Borjan VDC rat sai klembang rong asar lapen Jutang aklam aklembangphu klembangphi atum chetongdun. Borjan havar Jutang asong pen penang rajak dinglo labangso kethirthip adim kelongji aphan kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council ex-chairman Longki Timung ahut pen keklem nangpangchengsi non kikhibom Karbi Anglong EM lapen MLA Surjya Rongphar kedo ahut pichun longlo. Kadokave ladak song nim lapen political party chipupe pin pensi labangso jutang apharman nangklembom vangbomsi pini arni anke nangchunlo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, EM Land and Revenue in charge Amarsing Tisso, EM lapen MLA Surjya Rongphar atum officially asai keklem along nangkacherap chetodun ajoine pichun longlo puta alanglitum pen kero alamthe pajirpon. Lapen pining asengkan pen ke bangso Vojaru aklam alongsi Borjan havar Karbi Riso Riso Nong Aje talon ponpo puta Jonasing Teron pen than pachinipon. Churpatpiklo pini Borjan angkang along nanglo la pherangke bitung utuk nelitum Borjan havar amei ahin pen pini ladak sai kedengpon. Laso nangkehumri along. Pini itum laso alamthe aphuthak ke pini abangke nelitum ningkan 17 lo ladak Borjan arat laso jutang apharman aphan kethirthip adim ma laso ke kar-i. Lasi halaso kechengsi ke Longki Timung speaker lo pen nelitum chenglo. Laso kecheng pen an pini ako ilitum ako vangthulo itum a-leader Surjya Rongphar pini ilitum dak Borjan along kethe keding itum EM pamandet pen alangli jakong pen pini an abang nelitum akemang. Laso achatai along nelitum kosonsi pangthai pon thekji, pangpon thekji ma, pen kelun ningkan along kosonsi kecheng pon thekji ma. Si alangli laso pen non ilitum along nangchedon dolo, rokar-i. Lasi pini abang alangli jakong pen nangkidunsi nelitum pini abangke laso achatai along ladak thengtu thenglong aram an sitame pini abangke kepangthai pon cheng. Lasi bangso along nelitum pini ladak Borjan along nelitum klem pon rapet Borjan havar amei neli kongchun abang Jonasing Tokbi. Lapen pini nelitum havar amei along do-an Kolomsing Terang, pen ke ladak nelitum ako non kedobom nelitum a Borjan VDC a chairman pini an alangli Sonaram Singnar kehai. Lapen non alangli so pen alanglitum arpu kechipi pen ako non an government aron ateng pen pini abangke alangtum deklang seta non akimi abang ko VDC chairman Kaman Tisso kehai. Lapen ladak nelitum klem rapet Hoya Engleng, lapen John Ingti, lapen nelitum ladak nelitum klem rapet la Kabin Teronpi pen chenglok Maluti Terangpi. Lason thaksi klem rapet nelitum angjir atum do. Lapen ladak pini laso along nangkarapdun tebok het agaonbura ladak Moja Sing Rongphar. Lapen laso area abang, sorry, agaonbura abangke lake Mujari Timung, alangli ta nangchetong do. Lapen tebok tere agaonbura Horen Teron pen chenglok. Pini ke-ongdung an nelitum chetheklong lake ning arong parpiklo. Ilitum asar laso along ajakong nangpi. Si halaso ta nelitum ladak abang laso achatai aphan nelitum kadokave tame laso kachihili kachepat avedet nelitum kecheng pen tel ladak mass nelitum signature en. Laso signature en abang political mo kita alam avedet nangji. Lasi halaso ta BJP pen chenglok Congress, ADC, CPIML, lapen ako APHLC leader do-an. Lapen sorry agaonbura pen chenglok rong asar do-an, asong do-an ladak KSA pen chenglok KSA hamphang do-an, lapen akaprek kaprek hamphang do-an seta nelitum abangke arlo kedo asong nangchevang kangtung KNL, BPDS, KLP pen chenglok. An akorte atum ladak abangke jakong nangchipidunlo. Laso abangke ilitum ke isivet ilitum ajutang aphan apharman abangke klem pon rapet kingkam jor pon rapet nangji pusi laso ta nelitum lamrai dengponlo. Pini laso lamrai ateng pensi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan nelitum panonglo. Lasi halaso panong nelitum kedamtang LSCB meeting Dorsing Ronghang atum si papass lo laso allotment aphan. Lasi halaso allotment endet manaki nelitum kechengsi Ronghang si ilitum aphan signature nangpidunlo. Laso mong pen ako land a department atum lo EM dolo Amarsing Tisso nangpilo. Laso Amarsing Tisso nangpi pen ilitum EM alangli chepaduksi nelitum aphan laso alongle premium kajomaji aphan tame alanglisi la VDC chairman atum pen pari deng pangtang kosi chepapu bati nelitum aphan laso premium atangka pen nelitum nangpidun. Lasi laso abang non nelitum an abangke forest akehai atum aphan nelitum NOC, NID nelitum dak range pen chenglok. Division an seta nelitum kadokave ta nelitum alo kedap nelitum la sub beat atum aphan nelitum alo submit lo. Lasi pini alangtum ta so ateng an pu abangke dak range in-charge baido, BP akehai pi sitame alangliphan nelitum information pilo. Chok tu nangtum keklem kedam ateng lo tangte nangtum klem pon nelitum pini nelitum bangso aram kepatong abangke kecheng ponlo. Lasi pining aningkan thot abangke nelitum ke nahok tame laso asek nangkelelo pulote dak thengtu thenglongle do sitame nelitum abangke rat het pen chitusi pining abangke kevangji zonal official abang dak ke kilo ningkan abang chengpon pusi. ilitum. Kadokave kedon ta pen nelitum ajak ponlo. Nanglitum amen ke-ir pon do ma labangso? Amen ke-ir pon abang nelitum chingmai sar pen. Lasi laso along abang nelitum abangke bang kethek eri ma nelitum ning matha pen dam isi mesen jutang aphan alam lo ko. Borjan Havar Amei pu abang dolo, ta aklam amen abang ta ke Goljaru aklam pusi nelitum ke amen ir ponlo. Athe ladak abangke ilitum abangke Karbi asin tap mane amen alam pen tap kup ning kup. Goljaru isi aman pen anong kethang abo. Lasi laso Goljaru along abangke isi abangke kopilo ma dak bote koso kadokave duntoilo. Lasi laso pen amen pen itum dak non jutang pulote dak ke Karbi sarpo dun timo, jedhe dak ke dhorom pini alam ave. Hai ala itum tek an keri an abangke lute pi lute po kesoi keret ibu kelingan sitame pangrumpet pen so aphan man si itum ke Goljaru along dak ke Borjan Havar Amei amen ke pon ya. Pini nangkongpi pon thek apot, pini ilitum dak kedon rap, dak kedon rap sar aphan ta neli Borjan Amei pu ahin pen ta neli choro pajir pon, lapen kevang kelang an sitame nelitum Karbi Anglong akethe akiding CM pen chenglok, jo jakong nangkipidun. Lapen anparta me kisi tiri pidun ta nelitum an bidi sori nangpidun aphan ta nelitum ahin pen tame Borjan Havar Amei aphan, ma Borjan Havar pen ke nelitum ahin kacharong pen kachoro pajir pon, kadokave aphan tame. Jadi an ke ko jakong nangkipidun aphan ke, ningje pon, pini nangtum nangmoti pen ko, nangtum anta suri suri an suri ta nangri pon thek aphan, nangtum keklem ta aphan pini nelitum ke, aja riwenya hang pini aku lamthe. PGR, VGR aputhak Assam a Chief Minister kechak ateng paplengpledet aputhak DC asai hem lapen Karbi Anglong Autonomous Council along lo kepajirdam. Kedamtang apor ahut PGR, VGR alongle along aron re pen kedo atum aphan tharle nangji pu kachesong amei akar Karbi Anglong along penang an ade thelo. Bangso kachesong amei akar kethe ateng pen sai jokje Assam Sorkar lapen Karbi Anglong Autonomous Council angbong sai jokje chingki chethan nangkoklo. Kachingki kachethan along akachesong atum kopisi kejongdun ma, do-an ateng ta asontin ta Assam Sorkar lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum chedondunlo. Laso aphi Assam Assembly election kedokok ajok do-an ason ta klemlo, daksi arni papar nangkoklo. Bonta arni par-et election tame jut-etlo lapen lamchak kipi atum sorkar amatsi election tame haithulo. Lapen sorkar tame latum amatsi ingni ponthulo. Setame hala PGR, VGR alongle along kedo atum aphan tharlelo pu lamchak abangke Assam Sorkar lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum kapangkre ason dokok ajok puthot laso aputhak keklem kedam ponthuji aphan PGR, VGR aphan kachesong anokbe atum pen pini arni phai 30 arni CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan panongsi Karbi Anglong Autonomous Council along lo pidam anparta Assam Chief Minister aphan panongsi DC asai hem an lo pidam. Bangso lo kepajirdam ahut pherangke pen kachepathengno ahut nangkapachinidun ateng ke Assam Sorkar pen Karbi Anglong Autonomous Council alamchak ko-ansi keklem kedam ma, lahai aputhak Karbi arat mate kachesong anokbe atum aphan nangpaklang nangji. Anparta kevangji arni phai 30 arni aphrang ave kiruithu amei review meeting nanghangsi chingvaithu nangji. Jongsi patoite pulote aron ateng pen puthot bangso aputhak kachesong amei akar pathe ponthu nangkokpo puta kachesong anokbe atum pen kether pon pado. Diphu pen Arson Terang nangkelo abirta, The Leading Side News. Aphrang ke jongsi longle phelang alam jongsi chesonglo pule laso kachesong ke lake PGR, VGR apharman det kali, lake Karbi Anglong along government land, departmental land along ko-ansi kedo ma, longle kacherai bor-i along ko-ansi kedo ma, forest land along ko-ansi kedo ma, keche kebe aso atum longle Karbi Anglong along nangcherai ko-an ma kedo, halaso abang mane pangrumpet pensi kadokave kachesong hala abang theklonglo. Tame kedamtang lang lang nang pulo tangte, jasemet pet PGR alam jongsi pinpur nang pulo ahok tema, amei nangkekar ke PGR along pensi amei nangkekar. Lasi klang nang pulo tangte PGR along abang kechengsi jongsi keji PGR alam jongsi ningje tanglo pulo tangte PGR along abang case dokok ke. Lake High Court, lake sub judice ke. Sub judice pulo di pulo chesong pangtar aret ke, chesong tap aret ke pu. Kachesonglo pulote court case dokok, kachesonglo pulote sub judice pu alamsi lake Karbi Anglong atok atum theklonglo. Ta non abangke halaso sub judice ke nang ave tanglo si non abangke council atum aphan abangsi arpu pekelo. Dak ke non ke court along case dolang, court atum ke na along ladak sub judice lapen non ke case dobom lang, haladak nangchejokdun alam ke non abangke council lapen ARO circle office alongsi labangke arpu abang pekoklo. Phlungji phlungphle, terekji terekre ta labangke council alongsi non abangke ajakong abangke nangpekvetlo, High Court pen thangnat ta ladak abang nangchejokdun lapuson ke avelo. Apotsi halaso ahut ilitum lang nang pulo tangte non abangke hala Uttar Borbil along ta VGR along abang hala ke PGR lapen VGR pen pacheraple, hala ke PGR pen pacheraple, hala VGR ke lake kaprek, hala dak ke eviction klempo. Lapen non lason dothulang Borlangpher along LP school, ME school, high school, Borlangpher along Kisan Hindi ME, LP and high school, Borlangpher soil conservation, Dudu Colony, Khan Bosti, Kheroni forest land, Bokajan Jadhav Raigrant, Silonijan market area, Lamsakhang Tribal Welfare Cooperative Farming Society land, Hawaipur, Jirim Bazar, Khatkhati, Lahorijan, Rongnihang dak Diphu alonglo, lapen anparta longkre throksi adim along abangke eviction klem nangji pu lapen klempo pusi second tripartite talk state pen kachingki hala ke chekroi ponlo. Lapen anparta me Volongkomji along keklemji, Phelangpi along Girls School along keklemji, lapen along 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 abangke keklemji aphan abangke chekroi pon-etlo halaso. Tame halaso apor ahut abangke alangtum abang pulo eviction do chaklok. Lapen Prime Minister kevang program dokok, Home Minister kevang program dokok, law enforcement, police force abang nangkavedet ajoine abangsi eviction klem-ikthedet pusi la election jongsi keparlo pulote itum ke eviction keklemlo pusi election abangke lapu ingsamjin pen lapu padam nang, lapen apor ta avelo apot pusi code of conduct chakloklo pusi lapen election kejut jongsi sorkar ta netum asorkar masi kachevanglo pulo tangte eviction keklempo. Lapen anparta me BJP atum non kedobom asorkar atum jongsi lang nang pulo tangte alanglitum party a-manifesto along ta hadak abangke main a-objective a-aim abang latum abangke encroachers mate illegal encroachers teman katharle kephlung abangsi main a-aim objective abang hala tame non abang lang nang pulo tangte non sorkar nangformdet jatdet jasemet pet abangke main a-importance abangke laso kachesong pen komane apran dam nanglo, komane vibu nanglo, komane atum areng huso nanglo, komane atum akeng chinglok nanglo, komane atum ari chinglok nanglo, komane atum ke akeng munpo apet, komane aphan ari apet, hala lakh thom thom areng ahu keso hele mu kechot van kipiji pu halaso tangka non an piponpelang. Sitame haladak abangke komane aphan aphu thengvang tangho, komane non anta akeng pen damde ramchot rongchot pen thon kesi keso kachelang atum lapuson atum ta do non chonghong phrong asen tame halahai ke meeting minutes mate cabinet along kachekroi pon cabinet a-decision saiselo halahai ke. Ta non anta lahai kapapleng pon abang avelang. Apotsi halaso tame isi alam kachekroi abang chiklo jon pen ephong ke review meeting donai lapen council pen abangke chiklo jon pen in every 15 days pensi isi review meeting abang pado ponnai pusi chekroi ponlo. Lasi non abangke election adam-etlo. Sorkar ta vang-etlo. Sorkar ta same sorkar si ingnilo. Kangni ta same chief minister lo, kangni ta same CM lo, lason thaksi CM anparta konat MLA pen minister keman thupo angdeng ta nangle thu-etlo. Ingsamjin pen party alangtum election parta chok itum ta manpeng pilo kroilo arjulo tangte non people lo klemklere ke tangte. Kechengsi sorkar kangnilo pone kechengsi keklem nai ke komane dak aron re pen kedo keche ahem anu joksi patong aphrang nai pulo. Ta non ma halaso abang keklem abangke nelitum abang theklong ponpe desi, pirthe lahai konane konane ne party meeting abang keklem abangsi paphrang rong so theklong ronglo. Itum badu party abang sorsa de badu abang jote ilitum kemang ke sonvetlo, la kopima kemang akarat kar-i halaso abang klem ponnai pu halaso abangsi jasemet kemang vetlo, tong vetlo si. Nelitum pini abangke DC office lapen ladak council along tame PS aphan abangke jasemet pet lake la CEM akehai pen lapen anparta tame dak DC office abangke chief minister la state lapen council. La non niphai thomkep mate May 30 angbong nelitum dak kachesong nelitum pu kalilo Karbi Anglong arat aphan abang lam klardak nangpo lapen jasemet pet non aphrang kepha atengsi isi review meeting abang call nangpo, review meeting nangchingki nangpo, keklem kedam koso angdenglo, keklem kedam kopulo keklempo, lapen halaso keklem kedam angthek jongsi theklongle pulote niphai thomkep aphi abangke hala abangke ilitum kachesong pon angdeng abangke dengpon thu nangkokpo lapen kachesongji aphan abangsi nelitum chesik thu-iklo. Lasi laso along abangke lake komane Karbi atum jongsi aning kebi dokok pulote choklo, nelitum dak kachesong non pini arjap rapet atum aphansi ning nangthevek nai pu alam ta ave. Ilitum abang non abang lang nang pulo tangte komatsi ahoklo, komatsi chobailo, komatsi kechoklo, komatsi kechokchelo, komat aparty a-flag lo ke-er, komat so a-slogan si komat abe si kedun, komat pen koso si kechelang, halahai lok kachejong kacheprup ansi itum abang pirthe kesung tin-et. To choklo ning kang ning chethethe ning kingsamsi pusitame a-Karbi atum akesung kopima halaso kesung aphan chinine pulo ilitum. Ta non akesung kephovek abang chetinedetsi non abangke ilitum abang kaprek prek alam abangsi itum chepathe rong so man rong titi. Lasi amutpi abangke non ta karjap kapatirpi atum abang as a whole song alam ta dat chipu pipin ro itum ke amutpi ke karjap patirpi nai itum si laso aphrang angthunsi vangbomlo. Lasi niphai thomkep ansi nelitum inghongpo, jongsi niphai thomkep angbong ta jongsi kachingki kachethan keklem kedam jongsi angthek jongsi theklongle pulo tangte hala abangke kachesongji aphan abang chengpon nangkokpo. Lapen anparta me kachesong pen to isi isi non lang nangpo ne PGR arlo kedo-an abangke hadak office kedo, irrigation office do, lapen APDCL do, haladak education block do, bank do, lahai do-an abangke dak PGR arlo ma arlo kedo-an abang hala abang do katerek asai abang klempon bomlo tema. Lapen kaprek kaprek latum survey along longni keklem aphan klembomlo tema tame hala anchot kalilang. Keklem nanglang do-ikpiklang. Non Phelangpi Girls School alongle abang haladak abangke eviction klempo pu inghong pame chesik pame abang dak department atum abang ame lang kechok kejun JCB angton sik-et mat abang arnisi berang bong eviction abang pini abang klem-ik thelo pu tame pini arni keklemji aphan abang ta thangta riponpe lapen itum abang theklongledet. Lasi konane pen ke nelitum dak kachechak ta un-elo, konane pen katherak ta katheraklo, konane pen ke ning ta kejangjelo pusi amut pilam ke la nikep apor pilon, nikep angbong jongsi alanglitum ahin pen thangnat ta kedengpon theklongle pulo tangte lake nelitum kehang pangtar, kasarlang pangtar, kachepahai pangtar pu alam ta kali, council lapen cabinet a-decision ateng pensi klem nangpo lapen halaso keklemkledet apotsi labangke nelitum klempon nangkok. Lake amuka rong phartum kachesong tap, amuka rongpi atum kachesong tap, amuka a-ingpi atum kachesong tap nangpu thai ta ave, nangjong thai ta ave, labangke cabinet along kacheparai tang alam ateng, lake alanglitumsi kerem nangji, alanglitumsi labangke chikubir nangji lapen alangtum kadang kachingvai tang, nangkachechak tang alam ateng pen klempo pu halabangsi ning thelo, lapen immediate review meeting abang keklem kedam angdeng ko-an ma halaso abang nangchingvai dak pusi ning thelo. Jongsi kali pulo tangte kachesong abangke ilitum abangke aron ateng pen kopima democratically kopima kachesong, halaso kachesong abang itum pangdangpon nangkokpo halalo. Asa kenangli haladak dolo, halaso nanglitum pen kepu abang la. Jongsi nikep angbong jongsi thangnat ta mane angthek nat klangkle ta pu ilitum pen pu kachesong kedo pu halabangso pen nonpu na thangnat ta kachesong ta mane paklang kedal hedi isi abangke. Hala. An halaso aphuthak mane keklemji kali tangte non nini hala aphrang lapu Kaziranga side tame eviction klembomlo. Kali eviction alam abang kali, hala pu five star hotel kejor laso alam ta dala. Lapen hala komantu ne ban a-ur prengkre rap prengkre. Hala tapat along la Lapangap achomang temen kachikurmar ve alam ki. Halahai as a whole apharman nangli kopilo kepu hala. Lahai kadokave apharman abangke lasi nelitum kachesong atum abangke pini arni an kachesong abang pu netum henlo pusi netum aphi nangdun tu ta pupe. Ilitum dak kachesong apatir kapatirpi an atum ta ilitum alamthe ke isivetlo, rat Karbi atum do-an ke cherok tok donam anuttin ta sarlang nangpo, isi chepadora pet nangpo pu alamthe ke hala na ilitum ke. Pini arni ta itum ke lasi kachesong ahemphu ave pu pulongpo ke lahelo. Amutpi Karbi along la Karbi Anglong along lakh pho kedo-an Karbi ke party keklem Karbi no, song keklem Karbi no, Hindu, Christian, aron panim pirthe, aron kimi kipupe pin pen anuttin akisung abang hala ke isi chepadorep nangpo. Lapen halaso abang nikep apor pilo itum. Nikep apor kipi pen, halaso apor pen masi nikep apor pidet pen, nini aphi abangke statement lo nangpi phito itum ha. Tripartite talks. Athe pi apot ma pulo tangte, ilitum aphan second talks nanghang ke, ilitum January achiklo along nanghangji pulo. Tame jera January achiklo nanghanghedetsi, halaso ning kangsamse si ahokpet abangke ilitum rat amei pi phadutlo. Halaso rat amei pi along cheparai dutlo. Jongsi nikep angbong jongsi thangnat ta nangchingki nangchethan jongsi action ta jongsi ave pulote itum ke kachesong kechenglo pulo. La irui plengple lang nikep plengple kosi alanglitum ahin pen abangke itum aphan lo tokjir pen nangpilo, chingvai nang pulo, nangtum kopima ke akemang ason an klem-etpo, halaso atengsi kroi ta kroiponlo, halaso atengsi nai, chingvai ta chingvailo, tripartite talks ako puthot dopon thukoklo. Lapen det pen festival dolo, festival pen election lapu lapen code of conduct lo, konane konane abangke ilitum abang ta jongsi code of conduct pulote itum mat aphan itum kachesongpo ke, komat aphan lo kejongpo ke. Code of conduct esek abangke, labangke konane konane abangke itum abangke asapso abangke kachirimek abang itum do nangkok. Lapen anpar abang ta isi pen abangke lang nang pulo tangte rat amei pi halaso ahut kedo ahut. Rat amei pi kedo ahut abangke itum abangke hadak meng klardak si itum ningje pondaklo. Ningje pondaklo jongsi kali pulo tangte kachesong abangke lake pini penap noi. Nangchobai ta aphurun phurun ke nangchobai ni daji ke. Apotsi amutpi alam abangke non tapat along alam punoi. Pini Kaziranga along pini haladak pini 250 bighas longle kejor aphuthak le punoi. Ba ladak la angkangpi Karbi Anglong along do-an aphuthak abangke nelitum abangke asitin akisung non lang nang pulo tangte state government pen cabinet pen kachingki labangso tripartite talks kachingki abangke hala abangke 1951-52 pen Hemprek alam chingki ke pulo laso talks along abangke. 1951-52 council nanglonglo, district council nanglonglo pen pini arni an Karbi Anglong along kechokche ason do ansi haladak itum kachingki. Amutpi abang eson vetlo kachingki ponpe abangke Hemprek alam abang haladak chingki ke lahai thevetlo. Kaprek an chingki-etlo. Hadak land alienation aphuthak chingkilo, separate electoral roll aputhak nangtum chingkilo lapen anparta longle phelang ajakong do-an aputhak ta daksi chingki pon-etlo. Laso ateng pen land alienation a-bill lapen la conduct of election laso electoral roll a-bill lahai kadokave chingki pon-etlo. Lahai aputhak ta review en ponsi alanglitum abangke pachok ponpo, file do-an ta itum khangpring a-file do Karbi Anglong aphan nangchevoilo, nangchevoipo ponsi hadak abangke cheparai ponlo. Amutpi abangke non longle phelang ajakong itum bill halaso abang selam ta bang nang-approve pedetlo, nangpipedetlo. Ningkan kethom phli pho dak ta khangcheklo. Lahai kopima itum council pen pini ne nangpathai a-bill an, itum aron kaselam, council pen aron kaselam an ahormu nangkelole nangke-appropriation an ta itum nangpi-etpo nanglo-etpo ponsi halaso ateng nangchechaklo ilitum aphan. Amutpi abang itum akemang ason do-an ke asitin nangklempipo lapen klempo pusi abang nangchak-etlo. The alomso apor nangpitha lapen paklanglo. Manda pilo itum. Lasi non abangke alangtum keklempo nangporlo, nelitum arpu nelitum klemlo. Non ke alangtum arpu alangtum keklempo nangpo atumlo. Lasi halaso abang itum niphai thomkep anang angbongsi itum inghongpo, apor inghongpo. Jongsi kali pulo tangte chengpon thikphitpo. Lapen lasonthotsi tapat along alam non longle phelang dak ahavar ahavar along kedo akesung do-an ta lake non nelitum detpo kalilo. Karbi pu atum an ke non neliphan non kachesong abang pu atum an mane itum aning nangkangsam atum do tahai, mane ning nangkangsamse atum do tahai. Mane itum athe asong si prekjamlo, apha Karbi atum si kachethak asong si prekjamlo tema. Tame lason angbong puvoiphit same ilitum methang angbong kache-criticize pen anparta kecheng hala jonghe chejong chipu chiningje, chipu chiningje pu same amutpi abangke la ilitum akesung, khei akesung halaso interest abangke anuttin la adeng chun abang do nai. Tame non abangke hala abang ningjejepo, itum la methang angbong kachipincha abang si pathimuna kati. Jo halaso abang lo. Lapen hala tapat along alam abangke non la jasemet abang lang nang pulote aphong tin ta council kachari atum abang dodunjoi chiso asonsi mandet. Non halasonthot kalilo, non dak Vothatlangso along ta, Nagaon district pen non lapu Karbi Anglong nang-aparlo, haladak ta suluk sodak, non ta hadak non atomo nangjapri haladak. Haladak ta non ta ingsamri bomlang. Pu Hojai district pen nangkepet, lapu ta ingsamri bomlang. Lasi amutpi abangke, nelitum do-an aphansi alam abang pathelo, halaso ateng pensi itum lang inghong ponpo lasi pachini le thot kali pulote itum kachesong abangke, kabang dang pon thuji aphansi itum abang chesik ponlo, lake nelitum detpo kalilo, Karbi Anglong kangpi arat atum ke laso abangsi chesik chedang pon-iklo. To putha, dia laso abang chabi laso kapachunji aphan, kapachunji aphan. Along department, lapen department alongle, lapen PGR VGR alongle. Lahai kadokave pen, kelang pon pen council pen kehang ponji pu laso abang non ta theklong lang. Kehang pon council pen avelang. Lasi nelitum abangke kachonghong chepaningdinglo. Lasi non abangke jongsi eviction serek pute, ilitum kesong atum abangke puthot abatai batai social media kadok pen chenglok pen adim along itum laso alam lamprang abang apale dolo. Lasi non ke pini abangke lam chot kailo ahok ahak ladak council along vangsi dak PS aphan Dilip Terang aphan alangliphan memorandum pensi review meeting abang council along pen hangji pu non ta hanghedet, laso abang aphuthak paprapjin kehangji aphansi nelitum ladak memorandum pilo. Lapen thomkep arni an nelitum alangtum aphan deadline pilo. Jongsi alangtum laso angbong pen jongsi ave pute labangke nelitum kachesong chengphitpo pusi riso ejang atum chesik pamelo. Lapen isi abangke dak DC office along ta nelitum memorandum ipak pidamthu, pidamthu abangke hala tong Chief Minister abang laso chu pen to kedo pen angthun isi abang halaso amei nuksa non nangpipelang. Amatsi kachingvai amukha kado mukha isi isi kapachunji aphan laso amei Chief Minister pen puthot a-committee kedo thunei, ako tripartite to kedo thunei abangke akenangsot lo sita alangtum minister kechebak an ke ilitum inghonglo, lasi jongsi non minister kechebak pen chenglo government ke-form kedo isok tang-etlo apot non abangke laso kachesong abang jongsi nelitum aphan ako puthot nanghanghe pulote labang ta nanghangnei pusi demand lo, lapen nanghanghe pulote labang ta nelitum ako puthot laso apot chingvai pen isonbak thedung a-program kedengji pu abangsi nelitum kachingvai do. Lasi bak ahin abangke Rongpi pen Rongphar le nangpathan ik nang.